Tua hi Guwahati muna koitabang cancer vei ho akijenna diu ahi, North East Cancer Hospital hi chu kan vetsah diu mo. Hiche hi Guwahati phat masang phai langa kona ihung le, Imphal langa kona ihung le, kilometer 10 masang vel ahi. Oh, lai mun hi kum lha thei e, lai khu che thei jeng e, post. Lai hi in langa kona hi kilometer 10 vel ahin, lai no, hiche North East Cancer Hospital government recognize ahin na. Hiche a dinga hi man bai chakhet na cancer vei ho ahin, lai hung kijen thei u ahin. Lai hi an natong ho, lai choi, lai nunga dinga an natong nurse ho ahiuvin, amaho hi patient ho diu ja. Ti kan vetsah toto diu nahiuve langa hi. Het ding khat chu hiche neocha khat amun ahi jeh a hi mi tamtah in hiche auto a tou phat teng leu, cancer hospital ti leu hi jengin.